Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añár Facebook fain ókkol ziín asó, beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añíyo bála así, onorár dua borkote. Hás gorí añár nam Korim. Beggúne sinó de bútore. Añárar hodún timor, añárattú uggwá channel asé, Ar Alom. Hás gorí channel ibár mazé uggwá añára film download goijjí, mane uggwá insaniyot babe. Toh onora zaiyóre film ibá eçé sai faribá. Hás gorí añár ID mazé yó ekkán gura gorí asbá dhat tulí. Toh onora bout maincé comment gorí fusár gorí de asé bái, hás gorí yián fura buzí no fari hísabe re. Añárar ekká yiánor babote kessú hoiyé, ita bála óito Korim bái añáre comment gorí aiccé wa. Hás gorí hísabe re añára video yiánore ki gorí de, bái, ende buzí fara gorí lamai di duwa. Are fura video zodi onorattú saito mone hoó de gele, Ar Alom onorattú saito mone hoile, Ar Alom. Alom bái channel zibá asé, hás gorí eçé añára timor mazé, añára aró 500-600 fua así. Añára onora eçé dekíba, hás gorí film ibá fura sai faribá, onora eçé zaiba. Hás gorí onora video haliya, añára yián zehón asbá ziyán tulí haliya hon asé, añáttu añár golti óiye. Bái, ende zehón comment gorí fusár goijjé hísabe re añáttu aijja video añí lamaiyóre, bái, ende buzí fara gorí hoi di. Añárar video mazé hás gorí onorattú bái keén lage yián, onora hás gorí añárar comment or mazé hoiyóre aibá, lekíyore buzaiyóre hoiyóre aibá. Yá baade zeénke añáráre onora añárar sát diban, añára zeénke aró sámne zaiyóre onorálla noya noya video banai faribán, mane onorá kessú moza di faribán. Hás gorí añára beggún bála tákiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.